La Barrett .50, específicamente el modelo M82, es un rifle de francotirador y de uso militar. Utiliza el cartucho .50B MG, conocido por su gran potencia y alcance. Este rifle es famoso por su uso militar y uso del crimen organizado. Los carteles lo usan para destruir monstruos blindados o helicópteros artillados, con capacidad de penetrar armaduras, y se utiliza en diversas aplicaciones, incluyendo apoyo a tropas, destrucción de vehículos y objetivos a larga distancia. Su diseño es robusto y cuenta con un sistema de recarga semiautomático, lo que lo hace efectivo en situaciones de combate. Si te gusta el video, suscríbete.